После прямого эфира мэра города Грозного с всеми службами, предприятиями, организациями города Грозного начата работа по обращениям по каждому своему направлению. Много поступившихся обращений было в сфере жилищно-коммунального хозяйства. Одним из таких является это наружное освещение. В данном направлении работы уже ведутся. По остальным направлениям работа продолжается. Все поступившиеся вопросы в адрес мэра города Грозного на контроле и будут рассмотрены, и соответствующее решение будет принято. Прямой эфир Елчина с обращения лет, что мы в школе по Дагвичевой улице, по Пугачеву трейна, освещение Езарбейшин, второй смена, трейна Ацабор, улица Эршкул, Зудберета, рубеж, чёх шли на Хаберкан, Беллош, Була, Минаши, Дерез, Хуйбер, Делеценчина, чёх Баркал Аль, Эрвей, Патшан, Рамзанин, Дерез, Хуйзу, Дештек, Доктор. دكابر وتوان عرض شو عالي ناقن بور ووشنا تبيوشنا بيشنا تورن سوش خل دورت ناقليل خص محمد كديرو بريمو فير يش ناو ابرشيني نيرد نسو تويت خيتلوشتاينا إداريس خل ألمدو وكديرو رمضان شو ديكريزو شو الحمد لله تيلو يو شادر يوم غوش دقوين حاسة بريمو افير يوش تيجي أبرشيني يرتقين شنيت أن كوش بحكين هي تخن دين دعبور دعبول بلد دال مقلع كان يتخسر يو الخيط تقصون فتسنا تدوش تغوق خقات إلا تحوسنا تدقي دينات تدو رمزان هنا دير ريس خير دال هرشب بحكور بويلق شو مسامع